All right, so let mi tell yuh bout what happen a Saturday. Choir practice. Yuh nuh know seh mi deh pon choir? Oh my gosh, I am a distinguished woman, yuh know. Mi can act, mi can sing, mi can do everything. Everything mi can, mi dress, mi mek mi own dress. Yes, my girl. Mi mek mi own sitten dem inna mi house. Mi figurine dem. Mi mek all a dem. Yuh know when mi mek likkle fan, di fan sing ting dem dat dem did a mek earlier on inna di 1990. Mi mek all a those. Mi mek all type a figurine fi mi washroom. Yuh know when mi go a di store weh sell di material dem, and mi buy lace, and mi buy bows and likkle pearls, and mi put it pon mi towel dem. And yuh should see di likkle set mi have inna mi bathroom. It look so nice. And mi mek mi likkle crochet, and yuh know, mi put it pon mi table. Everything look so good. I am a lady that have many talents. My goodness, I'm a distinguished woman, yuh nuh know, Lena. Anyways, mi call yuh fi tell yuh bout mi, when mi go a church Saturday fi practice now. Okay? So dem gi mi one likkle chance fi, yuh know, really practice, mi a audition, really, at this first time, right? 'Cause dat first time mi go, mi just start di church 2 years ago. So mi go a di church and mi meet wid Sister Smith. And she seh, "All right, what yuh a go do is go up and sing one song, right? And yuh sing di song, and wi go see how yuh do." So mi did that round di back, and mi did a practice mi likkle song. Yuh know, mi seh mi a go sing something very easy, yuh know, and, yuh know, very easy, because mi nuh waan sing something too much and dem get overwhelmed, because I can sing very well. Anyway, so I'm at the back practicing, you know, "Oh, the blood of Jesus." You know, I'm practicing my song, getting my voice ready. Mi see Sister Lindsay come stand up beside mi. Just a look pon mi. So mi turn round, mi seh, "Hi, Sister Lindsay, how yuh is? What's happening?" You know? And she stand up there and she just a look pon mi. Mi seh, "What's the problem?" She said, "Oh my gosh." You know what she, you know, oh my, mi can't even say what she said. She said she a come round here tell mi seh dem cancel my audition because she already do her audition last night and nuh need nobody else inna di choir. Oh my God, Lena, mi almost drop pon di floor. Oh, mi almost drop pon di floor because mi hurt. Mi seh, "What? Who? Excuse you? Excuse me? How yuh mean? How yuh mean?" And she seh, you know what? She come and she blow dem weh last night wid her big singing, and dem nuh need nobody else fi di choir. So mi seh, "Oh my God, I don't know what to do now." I was so mad. I said, "Should I just go home?" Dem never call, nobody nuh call mi, tell mi nuh fi come out again. Everybody just, you know, mi feel so hurt. This is my family, my church family. Mi feel so hurt about it. So mi just walk in her room because mi seh mi nah listen to her. You know, 'cause duppy know who fi frighten, right? Duppy know who fi frighten. Mi seh, "You know what, mi a go do it. Mi a just go do di dance, nuh go do di song, and just blow dem weh wid my singing, 'cause God is my God. My God has my way. You know, he has my way. And nobody nah go come lie to mi. A di devil." Mi look pon her face and mi turn round her face. And when mi look back, you know what mi do? Mi a go a di door, right? And mi look back fi see where she deh. 'Cause mi seh mi nah let her lie to mi, mek mi cry and mess up mi, stress mi out before mi audition. Mi turn back, her whole face look like one duppy. Her face white, white, white. Mi turn round, mi seh, "Oh, Jesus." Mi seh, "The blood of Jesus inna mi heart." And mi seh, "Okay, mi a just go inna di room and do di audition because mi know seh it's the works of the devil." You know? So anyways, mi go inside there and mi seh, "Okay, I'm here to do my audition," you know? And dem said, "Okay, come up on front and sing a song yuh have. What song yuh have?" Mi seh, "The Blood of Jesus." You know? And dem seh, "Okay, just sing one likkle part. We nuh need yuh fi sing a whole part." So mi seh, "Oh, the blood." And mi sing mi song in mi nice voice. And mi do it, mi feel good bout it. Mi walk off. And, you know, mi seh, "It's all right." You know, inna mi heart, mi feel a likkle bit weird because mi nuh sure how good mi did do because Sister Lindsay come and stress mi out before mi go inna di audition. But mi seh, "You know what, I'm not gonna worry about it. Six a one thing, half a dozen a di other." Yuh know, if mi get it, mi get it. If mi nuh get it, mi nuh get it. Yuh know, want it, want it, get it, can't get it, get it, and get it, get it, nuh want it. Yuh know what I mean? So mi just seh dat to miself and mi feel good. And mi just, mi go home. And yuh know what happen? Yuh know what happen, Lena? Miracle happen. Di next day. Yuh know, mi pray all night. Mi nah forget dat. Mi pray all night. Mi cry. Mi cry because mi did hurt. Sister Linda hurt mi. Lindsay, she hurt mi because she seem very red eye. Yuh know? She see mi a go and prepare miself. Yuh know, and she just come wid a jealous spirit and try fi mess up mi audition. Anyways, mi pray. I wake up and mi phone ring. And guess who deh pon di phone? Sister Smith deh pon di phone. And she seh, "Yuh know what? Yuh deh inna di choir. Come a practice now." Mi just jump out a mi bed and mi just seh, "Oh God, thank yuh, Jesus." Mi did so happy. Yuh know, Lena, nuh mek people come wid dem crosses and mess up weh yuh a try do inna yuh life. We a try mek it somewhere. Yuh know, we a try mek it somewhere. I have a beautiful voice. I am a distinguished woman. My family was singers and actors. Yuh know, so people will be jealous and dem come wid dem bad mind and try fi jinx up yuh sinting dem. Nuh listen to dem. Nuh listen to dem when dem come mess yuh up, because likkle most mi did walk out a di sinting because di woman come lie wid her lying self. Mi see her face look like duppy down di hallway when mi a walk weh. Yuh know? So yuh know what? I just want yuh fi know, nuh let people lie to yuh, especially inna yuh church. Stand yuh ground and nuh let dem lie. Yuh Jesus is di one who have yuh back, yuh know what I mean? All right, my baby. Mi talk to yuh. Bye.